Ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat i nihin a ra khomi nan zate cungah lawmhnak tampi ka nei. Nihin chun zongah thawngṭha chim dingin caan ka van hmuh caah hin caan ṭha a ka petu kan Pathian cungah le hi a ka hoihtu pulpit committee cungah kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Minute 24 lawng ka nei le a ran khawh chung bakin hluanku pa holh van i hlan in tlik ka van i zuam lai i Bible ca kan zate kan i hrawmṭi ding i ka duhmi cu Luk Marka a ngan 11 a hme pakhat in pahra atu nai i Bible zapi relmi ah khan Mathai chungin kan rel cangmi kha a si. Jerusalem khua kha an hei naih cang i Olive Tlang i a ummi Bethphage le Bethany khua kha an phak tikah Jesuh nih a zultu pahnih kha a thlah hna i, Nan hmai khua ah khin va kal u law nan va luhka te ah ahohmanh nih an i cit bal lomi laa fate hri in aa hreng komi kha nan hmuh lai. Va phoih u law hika ah hin ratpi u. Cun mi nih zeidah, zeicahdah mah kha kha nan tuah tiah an in hal hna ahcun kan Bawipa nih a herh i kan rak in pek ṭhan hna zau hna lai tiah nan ti lai, a ti hna. Cucaah an rak kal i khuachung zalam ah cun inn pakhat innka pawngah laa fate pakhat a rak i hren ko cu an va hmuh. An phoih lioah khan a pawng i a dirmi micheu nih khan, "Zeidah nan tuah? Laa fate hri maw nan phawi?" tiah an hal hna. Jesuh nih a chimh hna bantuk khan an leh hna i, "I kalpi ko u," tiah an ti hna. Laa cu Jesuh sinah khan an ratpi i an puan kha a keng ah an danh i Jesuh nih aa cit. Mi tampi nih an puan kha lam ah khan an phah. Cun a cheu nih lo lak i lo lak i thing nge kha an va sam hna i lam ah cun an phah hna. Hosanna, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, tiah an ti. Bawipa nih thluachuah a pek ciami a bia a thar in pumpak pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin cu CBC USA nubu hruaitu min in ka van chim ta lai. Chikkhat te CBC USA nubu rian ṭuannak kong kha tlawmpal te van chim ka duhmi a si. Cucu CBC USA nih nubu nih hin tinhmi pakhat project nganpi kan neih i cu kan neihmi cu tar zohkhenhnak kha si. Nan van theih cio cang le kan nu le zong nih thawhvo i tukmi te kha nan van kuat cang. Nubu siah Khrihfabu lei a siah thawhvo list an van chuah paoh ah khin kanmah kan Khrihfabu CBMC khi ka van kawl hmasat bik kan pe cang maw ti khi zeizat dah kan pek ti khi ka van kawl hmasat bik. Cu hnu ah cun kan pawng i ummi MCBC, CBC le LC, LBC khi an pe cang maw ti khi ka zoh hmasat bik cem tawn. Le nubu zong kan nu le nan fel tuk, tar zohkhenhnak tukmi zong thawhvo tukmi zong nan van pek cio hna caah nan cungah kai lawm tuk timi kha van chim ka duh i physical year kha atu nai BT ah thlen a si caah voi dang i April to March timi kha si ti loin January to December kha a si lai i nan rak thawh cangmi kha March thla a dongh ni zan ah khan tihni ah khan a dong. Le atu cu 2023 kha 2023 to 2024 March timi kan ti tawnmi kha si ti loin 2023 December tiang tu kha thawhvo a si lai i tar zohkhenhnak caah tukmi tu kha cu thawh cangmi kha a si. Le 2024 ca khi cu a dang in thawhvo van tuk ṭhan a si te lai timi kha van chim ka duh le cun hi tar zohkhenhnak hi kan tuahnak a sullam cu kanmah cio kan upat kan tar cio tikah khin kan fale nih hin an kan dawt lo si loin mi tampi cu an kan dawt ko nain hika ram sining nih a kalpi te hna lai i a kan zoh manh lai lo caah khan tampi cu nursing home ah an kan chiah te lai ding kha ka ruat kho lo. Elizabeth Laitlang i a donghnak bik mission rian a rak ṭuanmi missionary siangbawinu kha a thih lio ah hin a fale cu a fapa cu architect si, a fanu nurse a si, an rum tuk ko, asinain an dawt lo se bak lo. An nu kha nursing home ah an chiah i nursing home ah a thi i kan senior zong kei zong Chin hruaitu tampi a ruak kan va humh lio ah ka thinlung i a chuak tukmi cu hi bantuk hin kan fale nih caan an nei te lai lo i nursing home ah an kan chiah te tikah khin kanmah tein Lai holh in, Mirang holh a thiam lomi lawngte kan si lai. Kan lufah zong kan chim kho hna lai lo, kan tihal kan rawlṭam zong Mirang nu Mirang pa a kan zohkhentu nurse le doctor kan chim kho hna lai lo. Ti le rawl kan ei khawh lomi Mirang rawl tam deuh cu kan ei kho lo, Lai rawl kan duh tikah kha bantuk kan thih hlan te zeitluk in dah kan temtuar lai Mirang nursing home ah kan um a si ahcun ti kha kan ruah tikah kan ruat kho lo. Cucaah cun CBC USA nih hin nursing home hi tar zohkhenhnak te hi kanmah Lai holh tein Pathian bia kan theih i kan thangṭhat khawhnak hnga ca ding zarhte zarhpi pastor te a kan umpitu umnak, cun kan lufah kan ti hal tikah, kan rawlṭam tikah kanmah holh tein kanmah rawl te ei khawhnak nursing home i tuah usi ti kha rak thok project rak ṭin a si i atu ah CBC kan pale vialte zong nih cu inn cu sak dingin hnatlakpi a si. Cucu a thawh zong kan thawh cuahmah cang hna i nubu nih a ting in atu hi phaisa kan i khon cang. Tukum ah hin thong tingkhat chuah rih kan i tim. Cucu a chuahpi rih kan i tim. Cucu nanmah vialte ṭan lak cio ding, ṭan rual ding kha a van biapi tuk le tukum ah tingkhat kan van khawn khawh rih a si ahcun takhan kan pale nih hmun an cawkmi ah khan tar zohkhenhnak kha sak te ding kan si hnga. Cun Bible sianginn zong sak te ding kan si i cucaah cun nu le vialte lawng si loin kan pale vialte zong hong kan ṭanpi rih ko u. Cu pinah thlacamnak in siseh, thawhbur le in siseh, a ti kho deuhmi nih tam deuh zong pumpak zong in hlut khawh zong a si timi te kha van chim ta ka duh. Cun nubu training kha kum hnih ah voikhat civui kan neih lo kum papoh ah khan neih ding kan si. Chicago ah kan rak tuah lio khan thong khat hrawng kan chuak. Tukum hi ECBC Columbus, Ohio ah khan tuah ding kan si i cucu June thla ni 30 in July ni 2 ah khin a si lai i kan nu le vialte kal khawh i zuam hna usih. An kal kan pa le zong sawm nan si ve ṭhiamṭhiam. Nu hi leng kan chuah lo tuk caah khi bantuk tete i kan i telmi nih hin thil tampi taksa thinlung thlarau in damnak a kan pek caah kal khawh i zuam cio hna usih. Kan nu le kal ai tim lomi zong kan pa le vialte nih kal ding in rak kan forhfial piak hna u ti zong kha van in nawl hna kan duh hna i khi an kalnak ca dingah vanlawng a si zongah motor a si zongah kan pa le nih Khrihfabu pi zong nih nan kan tumpiaknak lai le an riahnak ding hotel zong kha a man nan kan pek piaknak lai hika zawn te hin kan pa le vialte Khrihfabu zaangfah nawl kan duhmi hna si. Le Pathian bia kan lut hna lai. Nihin kan zate in i ruahṭi u sih ti ka duhmi tlangtar cu Bawipa nih nangmah thengte kha an herh ti hi a si. Bawipa nih nangmah thengte an herh. A tawi khawh chungin tawi in chim kai zuam lai i kan Bawipa Jesuh Khrih le zultu hna cu Jerusalem khua kha an hei naih cang i Olive tlang i a ummi Bethphage le Bethany khua kha an phak tikah Jesuh Khrih nih zultu pahnih kha nan hmai khua ah khin va kal u law cuka ah cun laa fate ahohmanh nih cit rih lomi ai hreng ko kha nan hmuh lai i a hri kha va phoih u law rak ratpi u tiah a fial hna. Cun a hri nan phoih tikah mi zeimaw nih khakha zei caah dah a hri nan phoih, zei caah dah nan lak an in ti hna a si ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan va ti hna lai ti. Bawipa nih a herh tiah nan va ti hna lai ti. A ti bantuk tein zultu pahnih cu an kal i laa fate cu a rak i hreng tak i a hri an phoih tikah an pawng i a ummi nih khan ziah zei caah dah mah khakha nan tuah, zei caah dah a hri nan phawi tiah an ti tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a cah hna bantuk hin Bawipa nih a herh i kan kalpi lai, kan rak in pek ṭhan te hna lai tiah an ti. Cuticun laa fate cu Jesuh sinah an kalpi i a keng cungah puan an danhpiak i Jesuh cu i cit in Jerusalem lei ah khan sunglawi ngai in a lut. Cu a luh tikah mipi nih khan Hosanna Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuah hmu ko seh. Hosanna a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah mipi nih khan tum hnah i ken in he tiah Jesuh Khrih cu an lawmh i an au i cuticun sunglawi ngai in Jerusalem khua ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a luhnak kong kha hika hin kan hmuh. Jesuh nih sunglawi ngai in a luh a luh i a luhnak i a langhternak cu Messiah a si taktaknak, siangpahrang a si taktaknak, cun uktu bawi a si taktaknak langhternak kha a si. Cu hlan vialte kum thum chung kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pa rian a ṭuan i kum thum chung rian a ṭuannak ah hin Messiah a sinak hi biatak in a langhter bal lo. Siangpahrang a sinak zong kha a langhter bal lo. Khamhtu a sinak zong kha a langhter bal lo. Zeicahtiah cun Pa Pathian a rian kha tling khitkhet in ṭuan hmasat a duh caah a si. A ṭuan chungah mizaw a damter hna, khuaruahhar thil a tuah, mithi zong a thawhter hna. A rian ai lim tikah siangpahrang a si taktaknak kha hika lawnglawng ah hin a langhter ti hi kan hmuh. Hi sunglawi ngai in Jerusalem luhnak ding caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a herhmi cu zeidah a si? A siangpahrang sinak, a sunparnak langhternak ca dingah a herhmi cu laa fate kha a si ti kha hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Pathian a sunparnak le a lenhnganhnak, a pennak langhternak ca dingah sunglawi ngaiin siangpahrang a sinak kha mipi sinah a langhter i a phuannak cu atu hika zawn i a langhtermi hi Palm Sunday i a langhtermi te lawng hi a si. Phundang in kan chim si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha siangpahrang cu a si ko nain a siangpahrang sinak kha vawlei ah a si lo caah a pa rian ṭuantu kha lim khawh ai zuam hmasat i a siangpahrang sinak a Messiah sinak kha atu lawnglawng ah hin a dih um lak in a langhter i mi vialte nih siangpahrang Messiah cu thangṭhat siseh law Pathian nih thluachuah pe seh law kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuah hmu ko seh Hosanna a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah mipi nih an auhnak kha an au i an thangṭhatnak kha a si. Cu thangṭhatnak a conak hnga ca dingah cuticun siangpahrang a sinak langhternak ca dingah a rak biapi tukmi cu laa fate kha a si ti hi tuchun caan ah Jesuh Khrih nih a rak herh ngaingaimi thil ah ai telmi pakhat cu laa fate kha a si ti hi von chim ka duh. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih a khamhnak thawngṭha mi vialte nih theih khawh nakhnga ca dingah Jesuh cu bawi a si kha mi vialte nih an theih i khamhnak kha mi vialte nih an co khawh nakhnga ca dingah a rak biapi tukmi cu nangmah le keimah hi kan si ti kha nangmah le keimah hi Khrih thawngṭha phuannak ca dingah khamhnak a karhternak ca dingah Jesuh cu bawi a si ti kha mi vialte nih an theih i khamhnak an co nakhnga ca dingah a herh bikmi, a biapi bikmi cu nangmah le keimah kha kan si i Bawipa nih a herhmi cu nangmah le keimah kha kan si ti hi tuchun caan ah chim ka duh. Khamhnak thawngṭha a karh khawh nakhnga ca dingah phundang in kan chim si ahcun Jesuh sunpar lenhngannak mi vialte nih an hmuh khawh nakhnga ca dingah Bawipa nih nangmah thengtheng te kha an herh ti hi chim ka duhmi a si. Jesuh nih laa fate keng cungah i cit in Jerusalem khua lei ah sunglawi ngai in a luh bantukin nangmah le keimah hi Jesuh nih i cit in kan chungah Jesuh um in Jesuh chungah kannih zong um in Khrih thawngṭha karhtertu ding Jesuh cu bawi a si, Jesuh cu Messiah a si, Jesuh cu khamhtu a si ti hi aupi ding hi Bawipa nih a kan herh. Nangmah na chungah Khrih a um i Khrih chungah nangmah zong na um ve i Khrih a sunparnak langhter ding caah hin Bawipa nih nangmah thengtheng te an herh ti hi vun nolh ṭhan ka duh. Johan thawngṭha a ngan 15 pali in pariat chungah kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kai peh ve lai a ti. Cun ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo a ti. Cun ka chungah ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha a lang lai i cuticun ka zultu nan, nan, nan i can ning cu a si a ti. Ka chungah nan um i nan chungah ka um ve i nanmah cu keimah he nan i pe i ka chungah nan um nan chungah ka um ve nak thawng khan thei tampi nan tlai lai i cu lawng si loin zeidah a si lai hika hin ka bia kha nan chungah a hmunh a si ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlai lai. Cu thawng cun Pa sunparnak kha nan langhter lai i cuticun nannih cu a ka zultu i nan i can ning cu a si lai e a ti. Pathian thawngṭha karhtertu kan si khawh nakhnga cha dingah a sunparnak kan langhter khawh nakhnga cha dingah cun kan nun ah hin Khrih kan i pe a hau. Kan chungah Khrih a um a hau i kannih zong Khrih chungah kan um hi a hau ti kha hika zawn ah hin Khrih amah hrimhrim nih a kan cawnpiakmi a si. Johan thawngṭha a ngan 21 chung kan zoh tikah zeidah kan hmu tiah cun hika zawn ah hin kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna Jesuh Khrih a thih hnu thawhṭhan hnu ah zultu hna sinah a langhnak kong kha kan hmuh. Hika zawn lei ka van luh hlan ah hin pakhat te van chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si tiah cun nihin Palm Sunday kan tuahmi nihin i kan hmanmi hi a sullam taktak cu zeidah a si tiah cun kan thinlung ah Jesuh Khrih kan cohlan i kan chungah Jesuh a um i cu kan chung i a ummi Jesuh chungah cun kannih zong kha kan um ve i cuticun lungtak tein amah kan cohlan kan pom lawng si loin a sunparnak langhternak ca dingah kan nun hi Bawipa nih a kan herh. La fate bantukin ai citmi fanu fapa kan si ding hi a biapi tuk. Bawipa nih nangmah le keimah thengte hi a sunparnak langhter i a ram kauhnak caah a kan herh ti kha fian i theihter ṭhan, theih ṭhan ding caah kan theih ṭhan nakhnga ding caah nihin Palm Sunday kan hmanmi hi a si ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duh. Palm Sunday hi a sawsawh a si lo tinak khi si. A phung men in kan hman, kum khat ah voikhat kan hman tawn bantukin hman khi si loin Jesuh a nih cu Messiah a si i a khamnak thawngṭha karhtertu ding kan sinak le kan chungah amah hrimhrim a um i kannih zong a chungah kan um i a sunparnak langhtertu dingah nangmah le keimah nih ṭuanvo kan nei ti kha kan theih ṭhan khawh nakhnga ca dingah hin Palm Sunday kan hmanmi a si. Palm Sunday kan hmannak a sullam a si ti zong kha vun nolh ṭhan ka duh. Cun Johan thawngṭha a ngan 21 chung i kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu a voi thumnak zultu hna sinah ai langh lio i thil a cangmi kong kha kan hmuh i kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thawh ṭhan hnuah khan zultu hna sinah a lang i cu lio ah cun Peter cu Simon Peter cu Jesuh Khrih a thih hnuah khan Jesuh zultu kha kum thum chung a rak ṭuan ko nain a thih hnuah zeidah ka tuah lai ti kha a lung a fiang lo. A hawile faphir timi Thomas le Galilee peng Kana khuami Nathaniel le Zebedee fapa hna Jesuh zultu a dang pahnih hna he khan hmunkhat te ah an um lio ah Peter nih a timi cu ti awk a thei lo, tuah awk a thei lo, an zulhmi Bawipa kha vawlei siangpahrang a si rua lai tiah an ruah i hika zawn ah hin vawlei siangpahrang bantukin an dawn Sihmanhsehlaw Jesuh cu vawlei siangpahrang nakin vancung siangpahrang a si tikah an i fiang kho lo. An i fian khawh lo tikah Simon Peter nih kei cu a ti ngatlaihnak ah ka kal ṭhan lai a ti. Zeidah ka rian a si ti kha a rak i fiang lo. Ai fian lo caah kei cu ngatlaihnak ah ka kal ṭhan lai tiah a hawile sinah a ti tikah kannih zong kan nin zulh ve lai, na sinah kan kal ve lai tiah an ti. A sinah cun an kal i ngatlaihnak ah cun zan khuadei te Tiberias Rili ah cun nga tlaih dingah fur sur an chep. Asinain zan khuadei zeihmanh an tlai lo ti. Jesuh zingka nichuahka te ah khan Jesuh cu an pawng ah a hong dir i a ti. Tlangval hna zeihmanh nan, nan tlai lo maw tiah a ti hna. Cun zeihmanh kan tlai lo tiah annih nih khan an ti. Cu tikah Jesuh Khrih nih a thawh hna i nan sur kha nan lawng orhlei kam ah khin van chep u law tlawmpal cu nan tlaih hmanh maw tiah a van ti hna. Cu tikah an van cheh tikah cun nga tam tuk hringhran kha an tlaih ee a ti. Cu lio ah cun Jesuh dawtu a simi pakhat nih Peter cu Peter Jesuh dawkaw a si hi ti kha a van chimh tikah a lau. Peter cu a lau i a puan kha rianrang in ai venh e ti a puan kha a poih caah a si e ti. A van i hlok i cuticun nga an tlaihmi cu an van hnuh e a ti. Tikam ah khan an van chuahpi i tikam ah an van chuahpi tikah meicil i nga an rak emmi le cucun changreu kha an hmuh hna ee ti. Jesuh nih nga nan tlaihmi cu rak pu tuah u a ti hna i a ngan deuhdeuh kha Peter nih a rak put i cuticun Jesuh nih nga le changreu kha ei awkah a pek hna a ti. Cu lio ah cun ahodah na si ti kha zultu dang nih an, an hal ngam lo. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih cu a rak thi ti kha an theih. Vailam ah an tah, thlan ah an vui ti kha an theih. Cheukhat nih a thawh ṭhan kha an thei lo. Khakha khan Jesuh an hmuh ṭhan tikah Jesuh a si ti cu an theih ko. An a thawh ṭhan kha an i fian tuk lo tikah an hal ngam lo. Ahodah na si ti kha an hal, an hal ngam lo ee a ti. Cun Jesuh nih ra u a ti hna i cuticun rawl kha nga le changreu kha a pek hna i an ei ee a ti. Cu lio i an tlaihmi nga cu an rel tikah 153 a si ee a ti. A tam tuk nain an sur kha a tlek, a tlek lo ee a ti. Cun cu an ei dih hnuah cun Jesuh nih Peter kha a thawh i, zeitindah a ti tiah cun Johan fapa Simon, hi hna vialte i an ka dawtmi nak hin na ka daw deuh maw tiah a hal. Cun Peter nih a timi cu, si Bawipa, kan dawt kha na hngalh tiah a leh. A si ahcun ka tuu tete kha va cawm hna a ti. Jesuh nih ai thawh ṭhan i, Na ka daw maw, Simon? tiah a hal ṭhan. Simon nih Bawipa kan dawt cu na hngalh ko a ti. Kan dawt a ti. A si ahcun ka tuu kha va cawm hna a ti. A voi thumnak ah Jesuh Khrih nih Simon, Johan fapa Simon, hi hna vialte nakin na ka daw deuh maw ti a hal tikah Simon cu a ngaih a chia ti Peter cu a ngaih a chia. Bawipa kan dawt cu na hngalh ko ee a ti. A si le ka tuu kha va cawm hna a ti. Kan dawt cu na hngalh ko hen cu a ti tikah a si si ahcun ka tuu kha zohkhenh hna a ti. Cu i a van pehmi cu biatak kan chimh a ti. Jesuh nih biatak kan chimh na no lio ahcun nangmah nih na taisawm kha nai sawmh i na duhnak paoh ah khan na kal ee a ti. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut na zau hna lai i midang nih na kut cu an ṭem hna lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai a ti. A chim duhmi cu Simon nih Jesuh kha a zulh lengmang ko nain kum thum chung Jesuh Khrih vailam ah an thah, an, an thah tikah tuah awk hngal loin a rian kha zeidah a si ti kha i fiang loin Jesuh Khrih nih zeidah tuah seh ti a duhmi kha i fiang loin ngatlaihnak ah a kal ṭhan ko nain Jesuh Khrih he an i tawn i Jesuh nih na ka daw maw ti voi thum tiang a hal hnuah kan dawt a ti i ka tuu kha va cawng hna, ka tuu kha va cawm hna, ka tuu kha va zohkhenh hna a ti hnuah Simon nih Jesuh Khrih nih zeidah tuah seh ti a ka duh ti kha fiang tein a hngalh tikah Jesuh cu ahodah a si ti kha a fian tikah Jesuh nunnak le a nunnak Jesuh Khrih cu a nunnak ah hmunhma a von lak tikah Jesuh nih a nunnak ah hmunhma a von lak tikah Jesuh he an nunnak an van i peh tikah cun Simon cu ai fiang tuk i cu ni thawkin Jesuh Khrih thawngṭha kha a aupi i thawngṭha ruangah cu hlan vialte cu a nunnak kha amah duhnak in a hman i a duhnak ah khan a kal ko nain Jesuh cu a chungah a um taktak tikah Jesuh chungah amah zong a um tikah Jesuh nih a fialmi rian a van i fian tikah cun la fate bantukin Jesuh nih a ka herh tikah fiang tuk in a van i hngalh tikah cun Peter cu a nunnak kha Jesuh nih a hruainak lei ah a kal i la fate cu a keng cungah Jesuh Khrih i cit in Jerusalem lei ah sunglawi ngai in a luhpi bantukin la fate nih amah duhnak lei ah kal si loin Jesuh duhnak lei ah a hruai bantukin Simon nunnak ah Jesuh nih a hruai tikah cun a donghnak ah zeidah a cang tiah cun hremnak harnak phunphun a tong i a donghnak ah cun vailam ah tahnak a in tikah church history ning ah cun an ṭial ning ah cun Peter cu vailam cungah Jesuh Khrih bantukin tar hmanh kai tlak lo kei cu ka bingtalet in rak ka thlai u tiah a ti i cuticun a bingtalet thlai tiangin Jesuh Khrih caah a nunnak thawngṭha caah a nunnak a pek ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cu ve bantukin nihin nangmah le keimah zong hi Jesuh cu kan chungah a um i kan chungah Jesuh a um ve i la fate bantukin kan chungah Jesuh a cit in amah nih a duhnak lei ah hruai in a thawngṭha karhter in Messiah a sinak, khamhtu a sinak a thawngṭha aupi dingah hin Jesuh nih nangmah le keimah thengte hi a kan herh ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Kanmah kan duhnak lei ah Jesuh hruai si loin Jesuh kan chungah i cit in kan chungah Jesuh um in Jesuh chungah kannih zong kha um in amah duhnak lei ah khan kar hlan in cuticun a thawngṭha aupi in Messiah a sinak kha khamhtu a sinak kha mi vialte sinah phuan ding le aupi dingah Bawipa nih nangmah thengte an herh, keimah thengte a ka herh ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Nihin ni ah hin cu thawngṭha cu vawlei cung khuazakip ah aupi dingah Jesuh cu aho a si i khamnak thawngṭha hi mi vialte ca a si ti kha mi vialte sinah kan aupi dingah nangmah le keimah a kan herh bantuk hin kan ram le kan miphun nih a tuar cuahmahmi harnak a tong cuahmahmi kan miphun ca zongah nangmah thengte hi herh na si ti kha tuchun caan ah hin von chap chih ka duh. Nihin ni ah kan ram nih a tawn cuahmahmi atu nai zongah an kan chimh. Kawlram ah Laitlang ah Mizoram ah senior he zong December ah kan kal kan chim cang kha. Zeitluk in dah mipi nih an kan herh? Zeitluk in dah nangmah bawmhnak thengte kha kan mipi nih an herh? An harnak ca lawng si loin kan miphun luatnak ca dingah hin nangmah thengte hi Bawipa nih an herh i kan ram le kan miphun zong nih an herh ti hi chim ka duh. Nizan ti ni ah khuafo ah a cangmi tunai zong ah kan senior nih a chim, aho paoh nih kan vun chim cuahmah. Thinlung a fak tuk, aho hmanh nih celh a si lo. Mitthli a luang. Ngakchia, ka nu ka pa ti lawng a thiam rihmi a nu le a pa nih an roh ta. A pi nih a karkalak ah a cehkanh i a pi tu cu ai hliam i anih cu a him. Sualnak zong zeihmanh a thei rih lomi, mah tein duh tawk in a duhmi hmanh ai tuah kho rih lomi ngakchia. Nu le pa nih an thih ta. Ngakchia kum riat a tlawng leng cuahmahmi bawm nih a nunnak a lak. Nunnak pariat pakua an thi a lak. Sizung ah atu hi ai thlop cuahmah mi pakul hrawng an um. Thaizing kiptu ah zeidah a cang rih lai kan thei lo. An chimnak ah cun Min Aung Hlaing nih hin April thla chung hrimhrim ah Laitlang ah Lairam ah ka hrawh khawh chung in ka hrawh kai tim lai a ti ti si. Khuafo a hrawh mi nunnak a liam. Na khua ah ka khua ah zei a cang lai kan thei lo. A cang khomi a si. Cu vialte caah cun Bawipa nih an herh. Kan miphun nih an herh. Na unau nih an herh. Kan ram nih an herh. Cu luatnak ca dingah cun nangmah le keimah nih ṭuanvo kan nei. Kan kut in meithal i lak in va thah i va kah ding kha kan rian a si lo nain thlacamnak in kan ṭuan a herh. Thawhbur in thawhnak peknak in kan ṭuan a herh. Bawipa nih kan ram luatnak caah Buddha ram i Buddhist ram i ser an tim cuahmah ruangah hin a taktak ahcun Laimi hi tluk in a kan target mi a si ti cu ahopaoh nih kan theih. Kawlram, Kawl miphun umnak, Kawl biaknak, Buddhist biaknak Kawlram ah siseh ti kha ai timhmi a si. Cu ruangah Lai miphun, Khrihfa miphun, Khrihfa a simi miphun hrawh dih a kan timhnak kha si ko. Cu hrawh a kan timtu kan ralpa hrawk ṭhan ding cu na rian a si, ka rian a si. Bawipa nih an khinhmi rian a si. Laimi nih YouTube siasal biakinn Buddhist kan si lonak ca dingah nangmah nih ṭuanvo na neih, kei nih ṭuanvo ka ngeih. Bawipa nih an fial. Nihin ah nangmah thengte an herh. Cu a si khawhnak hnga ca dingah cun kan ram nih luatnak a hmuh a herh. Lairam ah luatnak zalong tein Bawipa kan biak khawhnak hnga ca dingah Jesuh cu Bawi a si ti kan thangṭhat khawhnak hnga ca dingah kan ram nih luatnak a hmuh a herh. Cu luatnak a hmuh hmasat khawh lawngah cun kan ram ah hin Jesuh cu Bawi a si ti kha kan aupi khawh lai. Zalong tein amah kan biak khawh lai. Kan ram hi Khrihfa ram ah kan ser ṭhan khawh lai. Cucaah cun Bawipa nih nangmah thengte khan herh, keimah thengte hi a ka herh. Kan ram luatnak ca dingah, kan ram Khrihfa ram a si ṭhan nakhnga ca dingah, kan ram ah Jesuh cu Bawi a si tiah kan aupi ṭhan khawh nakhnga ca dingah nihin Bawipa nih nangmah thengte an herh. Bawipa caah kan ram le kan miphun caah kan si khawh chungin ṭang ko hna usih. Jesuh kan chungah i citer usih law kanmah zong Jesuh chungah kan nun bunh in cuticun kan ram le kan miphun caah Khrih thawngṭha caah Bawipa nih a kan herhnak lei ah hin kal i zuam hna usih. Bawipa nih nangmah thengtheng te kha an herh. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.